Grabando para noticias en el rancho. Comiendo bombones. Pues comen y me estoy atorando. ¿Estás grabando? Hola, estamos en el rancho, Se atraganta, se atraganta. Ah, es cierto, tiene hormigas. Hormigas. Oh, Dios mío. Esa es la fogata. Un punto blanco nada más. Sí. Vamos a ver cómo se preparan los bombones. Paso número 1, tomas un bombón. Hay puros blancos me tocan. Paso número 2, lo insertas en el palito. Así. Y paso número 3. No. Está loquita ella. Número 3, se asan. ¿Qué te pasó? ¿Por qué te quitas el zapato? Le está entrando hormigas. ¿Estás subiendo? Se asan. Sube los pies acá. Bien asadito. Que se queme. Saben ricos crujientes. Así. Que queden carbonizados. Como esto. Ey. Así como ese. A ver si se nota. Están bien loquitas. No es cierto. Aquí hay 2 loquitas de la bruja de Blair. Son noticias para el rancho. Adiós.